Mu tok semaye ke, Mek? Assalamualaikum, cikgu. Waalaikumsalam. Sihat ko? Alhamdulillah. Mano Tok Ngulu? Tok Ngulu namo gapo, eh? Kak Ti, Kak Ti. Assalamualaikum. Ramanyo anok-anok. Tengok mari bare tu. Duduk, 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 duduk. Wak hari lah, Mek, gapo-gapo ado tu, Mek? 12. 12 tu anu. Kan dengan budak-budak. Ha ni? Ore tino. Eh? Ore tino. Ore tino sapo? Ore tino kito. Ore tino dio. Ha ni? Oh. Make doh ko ni, demo ni? Make male doh? Heh? Doh make doh ko? Masuk sini. Make doh ko? Oh. Oh, yo dio. Sihat? Heh? Duk sini jugo? Dengar dok amo kecek? Tok dengar. Dio kurang dengar, keno stroke. Oh, keno stroke. Ibu tok bawok, duit zakat tok bawok? Mano? Ha, okey, okey, bereh. Ni berah tigo, beg kuning duo, lepah tu beg biru tu duo. Berah tigo sini. Ramai ni ceretek. Doh pege buleh pakai? Buleh lagi. Ai, buleh lagi, molek lagi tu. Doh pege molek lagi. Bagi zakat. Ha, ni, ambo wi tempak tido banyok sikit ni deh. Ni tempak tido banyok sikit. Bata, bata. Bata ni ado lape butir, tempak tido ni ado berapo ni? Tempak tido ado empak deh. Lepah tu bare make, bare dapur, bare mandi ado belako tu. Bagi zakat ke tuan rumah. Tuan rumah mano tuan rumah? Ha, mano mok dio? Mano mok dio? Ha, ni mok dio. Ni kak-kak ni ado zakat sikit. Ha, budak-budak mai. Barih kat ibu mai. Mai barih ramai-ramai. Ha, duit rayo awak. Berato? Ha, ni doh berapo ni? Ha, tingkat tedoh. Ha, doh tido ado bata ko dok ni? Ado duo tigo butir. Duo tigo butir gitu je. Rumoh ni keno nyapu lah. Mok tok cekak. Mok jale sengek-sengek doh. Doh? Anok berinyok cok pun tok apo, nyapu, nyapu, nyapu. Dio keno jadi supo ore India, rumoh ore India ke limo kali sekali dio nyapu. Jadi dio nyapu gak bereh lah. Keno nyapu, keno rajin. Toke kito nok arak ko cikgu mari buat, nok arak ko tok ngulu mari buat. Eh, Mek, dengar ni, Mek. Toke nok arak tok ngulu mari buat, cikgu mari buat, ore kapung mari buat, rumoh kito, kito nyapu biar bersih. Ha, ni bui doh belako, tempak tido gapo semuo ado doh ni. Biar bersih. Jadi sebelum apo-apo ni, ni keno sapu dulu. Neh? Sapu cuci dulu. Kakak pun tolong. Ado nyapu ke takdok? Ado tu. Mano nyapu? Ha, ado sangat nyapu. Toke abe nok nyapu rumoh demo. Ore tino ke ni? Umur berapo? 50. Ai, mudo lagi, rambut putih, tuo jauh sangat abe. Ore tino ni umur berapo? 34. Oh, tikah 16 tahun. Hok ni? Mok. Mok sapo? Mok ni. Oh, mok hok ni. Ha, tu tuo lah. Jadi hok tu? Ayoh. Ayoh dio. Ayoh demo? Oh, okey, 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 okey. Cetek, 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 cetek. Mak ye kiblat ko mano kat ni? Hah? Doh nok tanyo ni, kiblat ko mano? Mu tok semaye ke, Mek? Hah? Kiblat tok tahu mano sengeh-sengeh. Keno semaye lah. Noh, cik abe dio. Keno teke bini kito semaye. Mano kiblat? Ha, ni nyeru. Keno semaye. Pese ko bini semaye. Abe gi dulu. Noh, royak terimo kasih ko tok ngulu, ko cikgu. Oh, jadi ni itulah bini dionyo. Oh, beso tok ayoh. Beso. Anok cik gini. Ha. Mano anok bosu? Mano anok bosu? Anok bosu mano? Kok bosu mano? Atu mari bosu tengok. Mano bosu? Ni. Bosu. Oh. Bosu tok ayoh ni. Ha. Oh, ni doh ko. Deh. Kok gi ambo pulok. Ha. Deh, sipe lah. Wak belanjo anok sekoloh. Doh lah, tok ayoh, ambo gi dulu. Alah, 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 alah. Oh, stroke lamo doh stroke? Lamo doh stroke? Oh, baru 2 tahun. Ingat ko dale stroke tubik ni mok dio nyo. Tu ko.